Lero pa Nyasa VoiceBox, Comrade Lyton Mangochi akufuna kuwauza Amalawi kunena kuti vuto la kusowa kwa mafuta kuno kwathu Malawi gwero lake si olemekezeka President wa dziko lino Professor Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive, dpp. Vuto lagona mu dziko la Tanzania. Kumeneko kunali chisankho ndipo kwabuka mpungwepungwe pakusamvana pa zotsatira za chisankho chimenechi zimene zapangitsa kuti ntchito zina za mtengatenga komanso immigration za dziko la Tanzania zikhale ngati kuti zaima pang'ono zimene zikupanga affect ma logistics obweretsa mafuta kuno kwathu ku Malawi. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti a Lyton Mangochi anena zotani ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Amalawi, ndili kuno mdziko la Tanzania. Paja tinanena kuti ku Tanzania sikuli bwino. Awa ndi mathankala amafuta oti akupita ku Malawi, koma mayendedwe avuta, ntchito za immigration sizikuchitika. Ndiye kumene muli kwa Malawi, please musatengeke kubwera kuno msanga. Mathankala awa ndi a Petroda ndi ena otero kuti atipase mafuta ku Malawi, koma zinthu sizili bwino. Ntchito za immigration zayima, olo mayendedwe a ineyo tayenda ma zigzag. Maofesi ambiri awotchedwa, asilikali ali pena paliponse. Muziona mmene ndikuyankhulira apa, ndili cheucheu kwambiri kunena kuti inu Amalawi musablame msanga za nkhani ya mafuta. Mafuta avutirapo pang'ono chifukwa cha situation imene ilili kuno. Anthu akuyendesedwa chokhala akagwidwa ndi asilikali, moti ineyo apapa mmene ndilili apa, atati andigwira nditha kulandira zilango kwambiri. Ndabwera kunoko chifukwa choti ine ndimakonda dziko lathu komanso kupereka ulemu ku boma limene lilipoli. Kulipo anthu amene munaphunzira training ya ntchito ngati imeneyi, simungakwanise kubwera kuno chifukwa kuti ndinu amantha. Ine ndili kunoko ku Tanzania kunena za mmene zinthu zilili. Ndi mmene zinthu zilili chonchi, mathankala onse awo alipo over 200 ali stuck, achita stuck kunoko. Nzovuta kwambiri. Amalawi, please, please, ndikupemphani musatenge mitaji yanu kubwera kuno kuzana kuti muoda katundu. Palibe chinthu chimene chikuyenda. Ine Comrade Lyton Mangochi ndazipereka kunena kuti mayankhulidwe anu kutsidyako ku Malawiko mukumaona ngati mwina kusowa kwa mafuta anthu akuchitira dala. Taonese anthuwa kuno, tembenuza kamera waonese magalimoto amenewa, madraiva amalawi angokhala stand still. Zinthu sizili bwino, kuli zii, sikuli bwino ndithu kuno ku Tanzania mmene zilili apa. Samalitsani mitaji yanu. Anthu akakugwirani kuno akulanda mafoni, akulanda mitaji. Ndiye please mudikire situation ikhale normal, normal. Sitikudziwa tizitha liti. Kuchoka kuno ku Tanzania, mboma la Kasumulu, boda ya mu Tanzania, ine ndi Comrade Lyton Mangochi. Mumvere malangizo anga, please, musabwere, musabwere. Amalawi mmakonda kumva nkhwangwa ili mmutu. Kuno sikuli bwino.